Kita akan merilis burung ruak-ruak dan anaknya guys. Ini induknya. Berdarah. Ini anaknya guys. Ada 4 guys. Ayo guys. Ayo guys. Sini guys. Kita lepasin anaknya dulu guys. Anaknya kita lepaskan guys. Ini anaknya guys. Ada 4 guys. Tidak akan dimakan ular. Jangan bikin anaknya khawatir. Ini anaknya guys. Wah, induknya terbang guys. Anaknya mana? Lagi anaknya ke situ lagi. Anaknya nyari induk. Kasihan anjing.